Sarèyan ta' roko' ghâdhâ. Dul. Dul. Apa? Lagi roko' dulu. Apa sana? Cepet-cepet. Sara ta' roko' rè. Yâ, dâmma na'-kana' kapan la ngajhu' mè' bârung pas tadâ' essèna. Cora' Adul. Dul, dâmma'a, yâ ambu ghâllu dâna'. Jhâ' engko' polana aghâr. Aghâr dâmma'a, ta' yâ ambu roko' ghâllu rè. Jhâ' wis ta' osa ka kalangkong. Iyâ, iyâ la, Dul, mon ta' endâ'. Iyâ la, engko' ghi' kaadâ', Fut. Kalangkong, yâ. Iyâ, iyâ. Ya Allah. Lu rasa, Adul jâ' arapa? Arapa Adul, Fut? Iyâ, enjâ' ta' arapa, kèng laèn, ro. Kèng ghi' buru soro ambu, ro, ta' endâ', di, ta' enga' biyasana. Yâ, roko', rè. Aju makè dil-peddhil ta' kèra ambu. Bi' bapa'na ta' èbâghi ca'-kanca'an, aju. Yâ, arapa, ro? Du masa' yâ kèng konana ana' ngodâ ca'-kanca'an ta' èbâghina kan, dâ' iyâ. Iyâ, ta' tao kèya. Poko'en, bi' bapa'na aju ta' èbâghi along-polong bân na'-kana'. Ta' tao dâ' iyâ. Senta' bhâi bapa'na jâ, popo condong ajâ por-por coron. Ghu ta' kèla tao dhibi' bapa'na Abdul jâ nganapa. Awuh, mon karè kadhungnga ghighir, nga' lap-kèlap, ro. Oh, iyâ. Lakar sara bapa'na Abdul jâ, mon aghigir ka Abdul jâ. Ètoraè kocèngan, ro. Adâ' Abdul nga' rèng bhughâng, ro. Tobu bân ghir-ghighir jâ. Dâmma ma' jâ' abiddhâ. Pola kèng mellè ka Jepang. Sè bâghellâ' ro mangkè ghun mellè roko'. Kèng ko' ghi' apa ghighir, arè. Assalamualaikum. Mon èro-soro pas atoghu. Ghu ta' èsoro ghâccangè, pas ta' dhing-ngèdhingngaghi rèng towa ca'-ngoca'. Dina roko', jè! Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kakè, Jao. Èngghi, Roy pola mangkat sakola, Ka'? Kita, Nara. Cong, Roy Van, sè sakola, Cong, yâ, èdhântè' bi' kancana, rè. Iyâ, Pa'. Ko' mangkat, Cong. Yâ, ajhâr bâghenna. Assalamualaikum. Salam. Mayu, Di, nyeppor kon Abdul ghâllu, Di. Jâ' iyâ, Pan. Lagi bi' bapa'na Abdul ghi' ri. Ghi' kèng adâ' remma jâ' ghun kèng nyajâgâ sakola, bânnè kèng nyajâgâ ajogèt. Jâ' iyâ, engko' tao ghi' ri. Allah, mon kèng kakè nyeppera kon Abdul. Engko' enjâ', Pan. Iyâ la, yâ wis engko' ghi' nyeppera ka Abdul. Iyâ, mon temmo ka sakolaan bhâi dhâggi', yâ. Iyâ. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Salam. Kakè, Cong. Iyâ, Teng. Bâdâ apa? Enjâ', Abdul bâdâ. Bâdâ è dâlem palèng. Oh, iyâ, sakalangkong, Teng. Dul. Abdul. Oh, Abdul. Apakah kamu ada di dalam? Kakè, Bal. Iyâ, Dul. Mayu ta' sakola? Mayu, dântè' ghâllu. Dâmma pulpen. Dâmma Dul, ca'na abit. Dâmma pulpen. Tadâ' pulpen. Apa mayu, Dul, mè' ca'na abit pola kèng ghi' abâddhâ. Bâddhâ dâ' remma jârèya, yâ, tang pulpen èlang, sarè ta' temmo-temmo. Sabâ' dâmma ta' dâ' iyâ, Dul. Ghu ta' mon temmo panyabâ'na rowa, jârèya ta' temmo jiyâ. Bi' engko' mèrè sal-sal kabbhi lanangnga. Iyâ la, Dul, mon ta' temmo mènta pèssè bhâi ka bapa'na. Pas mellè. Iyâ la, enten na' sojjhân, engko' mènta pèssè ka bapa'. Iyâ, bhâi, jhâ' dhuliyân. Pa'. Ko' sakola. Iyâ, mangkat. Kenapa? Anu, mènta pèssèna pulpen èlang. Pèssè polè. Bâri' mènta pèssè mellè buku. Satèya mènta pèssè mellè pulpen. Pas la ko' tadâ' pulpen, pon akèng kakan, yâ. Ini kèng kakan kèng èlang, Pa'. Wis, wis, nèka sakola mon kabbhi aghi, yâ. Bân arè mellè buku, mellè pulpen. Ku kowasè dhâddhi pèssè, yâ. Mangkat, mangkat. Yâ, Pa'. Bilâ mangkat, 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 mangkat. Pèssè malolo. Apa bapa'na Dul mon aghigghir cè' morèsèna? Enga' sampè' lembâr è tongar. Arè nyèngghâ bhâi dhâggi' kèng engko' sè po'-capo'. Aduh, kosong panjhâ'ân polè. Pèssè ma' ta' andi' sakalè, sè kamodal la. Pola jhâ' ngènjhâm ka towan pogas arè tèya. Mandhâr bâdâ è roma. Ngènjhâm pèssè. Sè alako sabâ, yâ. Wa, cora' jhâlingngaghi orèng para' marè kabbhi sè alako sabâ. Ghu ta' jiyâna, Ka'. Engko' entar dâ' enna' rèya. Kèng terro jhâm-ngènjhâm ka kakè. Ngènjhâm apa? Yâ, sè ghâbây manja jiyâ, Ka', towan. Ta' andi' modal sakalè. Wa, binè sè ma' lajhi tèngghi. Iyâ, dhuli panja'aghi, Ji, Lè'. Tako' taghâr tombu. Dul! Dul! Adul! Dâmma la ma' ta' nyambit. Dul! Korang ajhâr ta' dhing-mangèdhing. Adul! Kèng adâ' è roma. Kèng aghâlâjâr dâmma la. Cè' bi' engko' la èkabâlâ soro ghi' ajhâlânan. Kèng pas ta' dhing-ngèdhingngaghi na'-kana' ro. Kèng sènga' mon katemmon, papotong sokona, malè ta' lako ajhâlânan. Palèng bâdâ kon-kancana rèya. Ta' tao ca' abiddhâ sè molana. Kèng ngoca' bulân dâteng rèya, Dul. Mayu nyèpper ghâllu ka roma, Dul. Jhâ' tao, Ka'. Tako' iyâ apa engko' ghi. Ta' kèra, Dul, sakejjhâ', Dul. Ka', ayo. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Dâri dimma, Jong? Yâ, yâ, di luar, Pak. Arè bhârengnga sapa rèya? Oh, ana'na Tè Mokmin, Adul. Oh, iyâ, iyâ. Wè, lagi maso', Jong. Nèserra ana'na Mokmin jiyâ, Ka' Towa. Arapa, Lè'? Yâ, bi' bapa'na rowa ca'na ghir-ghiri malolo. Ghu ta' kèng ca' ana' jiyâ, Lè'. Bân polè mon orèng towa ghighir ka ana', itu kan hal sè biyasa. Dul, Adul. Dul. Adul. Bâdâ ma' waktu adhân nga' kepatiyan. Dul, Adul. Molè, Cong! Bâdâ apa, Lè', mè' ta' alam? Abâ, dâteng ka romana orèng bânnè kèng ngoca' assalamualaikum. Kèng ra-koraghân, Lè', ra. Arè roma bânnè tebbhâ. Alaonan mon ngoca' jiyâ. Engko' kèng nyarè tang ana', bâ soro kalowar. Kakè jâ nyarè ana' apa nyarè sapè? Ma' ta' alaonan sakalè. Lu toju' ghâllu, Lè'. Mon atanya alaonna. Ta' osa, Ka' Towan. Tang ana' bhâi pakalowar. Engko' tao tang ana' jhâ' bâdâ è dâlem. Iyâ, ana'na lakar bâdâ è dâlem. Kèng laonan mon ngoca'. Tao nèng pangallè paroko'na jiyâ. Dul, Dul, molè, Cong. Mayu, molè. Kakè mon ghi' bâkal malolo. Papotta sokona jâ bi' engko' sakalè. Dinah yo potong-potong, nah. Kurang ajar. Adâ' ngèdingngaghi ka oca'na rèng towa. Ya Allah. Memang cè' sarana ongghu Mukmin ka ana'. Enga' jiyâ, Ka' Towan, Mukmin jhughân ka ana'. Sara ghâllu.